Yn yr arbrof yma, gallwn ni weld pa effaith mae newid y solutes, y faint o stwff sy'n mewn dŵr, yn gallu cael ar osmosis. A ni'n defnyddio un o'n hoff bethau i, sef gummy bears, math yn o lotion. Nawr i gynnal yr arbrof, mae eisiau dwy wydred a un llwy de o halen. Fe chi'n gweld y halen fan hyn? Mae eisiau cymysgu un llwy de o halen mewn i un o'r cwpanau dŵr, rhoi gummy bear ynddo fe dros nos, a wedyn dod nôl y diwrnod nesaf i weld beth sy'n digwydd. Felly dyna beth nes i neithiwr. Yn y gwydred hyn, mi roeddais i un llwy de o halen, a swy'n tynnu un o'r rhain mas, gallwn ni weld, mae yn fwy na'r gummy bears gwreiddiol. Ond, pan dwi'n defnyddio y gummy bears oedd heb gael y halen, felly'r rhain yw dim ond gummy bears sydd wedi bod mewn gwydred o ddŵr dros nos. A ni'n gallu gweld, oedd yr un oedd gyda halen, yr un yma, yn fwy na'r rhai gwreiddiol, ond yn lot llai na'r un oedd heb halen. Nawr, beth sydd wedi digwydd man hyn? O dan osmosis, mae dŵr yn ceisio symud i ardaloedd gyda dwysedd uchel o solutes, boed yna'n siwgr, halen, beth bynnag. Felly, yn yr achos hyn, mae'r gummy bears yn llawn siwgr. A mae'r dŵr sydd yn y gwydred wedi ceisio symud i fewn i'r gummy bear i geisio diluto y siwgr hyn lawr. A dyma beth sydd wedi digwydd gyda'r un enfawr hyn. Dyma'r un enfawr oedd gyda dŵr pur, dŵr croiw, yn ceisio mewn i dyluto fel awr. Os ni'n ychwanegu halen, fel wnaethon ni gyda'r un canolradd hyn, oedd dwysedd y solute yn y dŵr yn meddwl bod llai o ddŵr yn gallu symud mewn tu fewn y gymi fe. Nawr, os ych chi moyn cynnal yr arbrof hyn gytre, beth gallwch chi wneud yw newid faint o halen chi'n rhoi mewn. Felly darganfod, os rhyw ganolbwynt le chi'n rhoi siw gymaint o halen mewn, fel bod y gymi bes ddim yn tyfu'n fwy. Gallwch chi creu arbrof le chi'n creu gwahanol dwysedd o halen yn mynd mewn i bob cwpan o ddŵr a gweld os rhywbeth sy'n cadw y gummy bears yr un maint. Neu, os modd, pa mor hir mae'n gallu chi'n gadael e nes bod y gummy bear yn mynd yn enfawr. Os modd, pwy sy'n gallu creu y gummy bear mwyaf trwy dynoddio dŵr croiw. A dyna ddiwedd yr arbrof.